sikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Maueanon nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Maeamig-eamig nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga! Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5, of course. Eabaw sa tanan. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi, and thank God it's Thursday. Buena Ronda! Buena Ronda! Katapusan nga Huwebes sa buean it Hunyo dagon 2024, ha. June 27, 2024. Ay, nano rayon? Nano rayon baga no kon Huwebes? Well, para sa mga igmanghod naton nga nagapanarabaho sa gobyerno, even sa pribado, pilang bubaliswa lang kumbaga hay Isbado, rest day man dayon pagka Domingo. Sana all! Of course, nagapangayag man dong palatuntunan. Literal nga ginaobra nga pamukaw-mukaw it iba naton nga mga igmanghod. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Naila pa magpabukot it haboe kunta, alinon mo ay tawag ng tangalan, ha. Ew baga sasali sa tawag ng tangalan. Ay paalin ay bisan mauean. O, bukon man it ibang tawo ro inyo nga mga pamilya, kamo gid lang ro ginasaligan. Ngani nga bangon, bangon, bangon. Bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Pasaeamatan ta ro mahaba-haba nga oras, maybe, nga kita nakatueog, na-re-energize. Buena Ronda! Buena Ronda! Suno sa mga eksperto, baw, alinon mo ra kon minatuod, ha? Kon kita may mga sakit-sakit sa aton nga mga kagawasan, sakit-sakit aton nga mga hawak, sugod it eamig, aton nga mga kasuan, even may eagnat at trangkaso. Pero aton gali nga eawas, mga kasimanwa, kusa man nga gina-heal, ginabueong, ha? Ro tueog is sambilog gid sa pinaka-naturalmente, senyorita, kumbaga nga bueong. Ay, alinon ngani naton. Ay, sa aton nga pagpangita, aton nga trabaho, even aton nga negosyo, mga kasimanwa. Gin-deprive ta literally, ha, ro aton nga mga sarili sa tama nga oras sa pagkaon, tama nga oras sa pagpahuway, tama nga oras sa pagtueog. Ginapaagi ta ulan dayon sa mga food supplement. Ay, kon magmasakit kita, tanan na lang isalig naton sa aton nga amigo, kilaea nga doktor. Ay, paalin do doktor naton nga kilaea, nagamasakit man. Buena Ronda! Buena Ronda! Kanyo man baga imaw nagapakonsulta rayon, no? I-pray over ta man sometime, ha? Aton nga mga medical practitioners, even aton nga mga nurses, pati ro mga manughiwit, sakupon ta man. Mga abortionista, sakupon ta man sanda. Ay, kinahanglan kuno naton nga magpaeamanguyuan. Imbis nga magchinismis kita, magbagsak kita it aton nga isigkapareho. Masayran man dun kuno kon Kristiyano kita o bukon. Di baga, kasimanwang Antoy Jel from Quezon City. Kon nagakalipay kuno kita sa success it aton nga isigkapareho, ay nayang nag-grow up eon gid man kita. Ay, kalisod, di mo mahambae. Ay, paalin kon imong kontra ang ato ro naya nga nag-asenso? Palakpakan mo gid imaw. Kapin pa kon nasayran mo kon siin imaw nagbuoe, kon paano imaw nag-asenso, aeang-aea mang palakpakan mo. Buena Ronda! Buena Ronda! Bisan i-promote mo pa imaw, i-literal mo imaw nga itsismis, ipaeapta mo ro motivation sa ana nga kabuhi. O, imaw ta mana ron, nag-asenso imaw, aki unga mana ron it mananggiti. Unga it manuglabada. From rags to riches gid ta mana sanda ron. Mga makaruyon ta ba, pero kon imo masayran nga, ba mana si kuan nga to, nagdaog mana to sa eleksyon. Ay, wa gid, no? Aha, pero na sanda. Importante, masangag kita kon agahon, ha? Magapamukaw-pukaw kita paagi sa aton karon nga mga balita. Mga impormasyon nga literal nga may kahilabtanan sa aton nga pagpangabuhi. Kon gusto ninyo nga maging kaparte ko raya ngara nga misyon kada agahon, makatao it pahalipay, makabukas ko aton nga mga isipan, aton nga mga tagipusoon, ay nano pa nahueat, abi, pangabay, like, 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 share, share, share aton nga live stream, mga langga, ho. Buena Ronda! Buena Ronda! Libre man lang ron, hay. Di ba? Kung kamo gani gapadaea sa inyo nga friend, inyo nga miyembro it pamilya it kwarta via GCash, may bawas pa. O daya ho, gapindot ka man lang like and share, kadali-dali gid lang. Buena Ronda! Buena Ronda! Hambae ni kasimanwang Maria Lenny Remito Imahe, "I'm proud nga unga ako it mananggiti." Huo man. Ako man, Ma'am Maria Lenny, proud man ako nga naging unga ako it janitor ag isaeang ka mapinalanggaon nga nanay nga aki. Pamati mo makaron sa bagaay, nagatus-on anay ako it anang linabadahan, abi mo ga? Buena Ronda! Buena Ronda! Ag wa ko ginakahuya, nagbagting anay ako't lingganay para suportahan akon nga sarili. Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad pa si kasimanwang Maria Lenny. Ginapabugae ro isaeang ka butang nga nagdaea kana sa kon sa siin imaw makaron. Siin ngani ka makaron, ma'am? Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, as always, ha. Mga amigo naton sa mga gasoline station diri na nga bukas eon, oy, nano? Pwede ka utang? Sa mga restaurant, sa mga karinderya, sa mga arroz kalduhan, sa mga bulaluhan, even sa mga bukas eon nga mga car wash runa, good morning kinyo tanan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, agahon pa, wa ginabaliha rong eamig rong uean. Nakababad eon andang kalbo. Nabasa ro andang bunbunan. Pero nagapadayon, ha. Kinahanglan nga makapangumpra ako, kinahanglan nga maka-deliver ako it akon nga mga gulay. Ha, para nga makakwarta ako, may bakae ako't duay. Ina ka makaron, Kasimanwang Maria Leni Ribito, imahe, ma'am, sa imong eambong. Mabatian sa gihapon kita via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, mga kasimanwa. Sa mga nagakape-kape naton una nga mga igmanghod sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ay, nano! Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton, of course, nga mga live streamers, ha. Saeamat as always sa inyo nga ginadedikar kamon nga load. Ha, magka-data kamo na, maka-live stream kamo kamon. From Kasimanwang Martisano de Blas Kent. Is this Clint? Okay. Shout out kay Mapentas Gumban Lo Idol sa Altavas. Oh, sa mga taga-Batan, Aklan man, abo nga mga Martisano runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Nakalimutan ko anong araw ngayon. Martes, ano? Martes, ano? Martisano, Martisano. Buena Ronda! Buena Ronda! Nagapanimbang ako personally kon bumubo ro uean. Ay basi uman may mga magsueungaw uman una, ho. Tanan nga mga basura, higko pasensya sa mga nagamahina it tagipusoon, maselan it baeatyagon. Ruyon do bagay nga ginakahadlukan man naton. Bukon eamang it tubig baha, kundi rong basura nga daeana, higko, kaagaw, germs, ew! Nagpanumdom man baea kita, by the way, sa aton nga mga sarili nga mga panimaeay? Oh, may, sige lang, hindi lang anay. Sa aton man nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabarangayan. Kaina na-mention ko, gin-uman ko na. Ay man sana duyog pa si Brad Mark Jeter Canido Gregorio. Sa mga taga-Isla't Boracay, of course. Mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Macatol-o man sa Malinao, Solibacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Ay, welcome gid sa aton nga pag-ililiba sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga insidente, aksidente nga nagkahaeanabo sa aton karon nga palibot. By the way, nakauli eon gid man nato nga mga pasahero it nagbaliskad nga bangka kon nagtaliwan nga kapistahan ni Señor San Juan. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano ayhan dong plano it aton nga Aklan PPO, even it aton nga local government unit of Kalibo? Aton nga Sangguniang Panlalawigan, ay kasayod man kita nga kita nga mga Aklanon, even aton karon nga mga lideres, mga mapinalanggaon, appreciative gid sa mga tawo nga mabinuligon. Malamang sa malamang kara, may resolution of commendation nga pagabatunon aton nga mga kapulisan ngato nga nag-effort gid, ha? Para nga masalbar dato nga mga pasahero sa nag-capsize nga bangka. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa pa ngani man, gin-unahan mo man kami. A resolution of commendation is brought to you by Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga nagapurupamati sa aton dyan, ho. Sa mga neighboring provinces ta, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, Negros, Bacolod, siin pa gid. Sa mga taga-Palawan area, Romblon, Masbate, Sorsogon, Navotas. Sa tanan nga mga kasimanwa naton sa bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Buhin-buhinan tabi inyong mga pagpanamyaw, kaina pa ra, no? From Kasimanwang Vince Imahe, partner sir, good morning and have a good day, Kas Malbert, the good vibes man. At so, Buena Ronda! Buena Ronda! Baw, happy, happy birthday sa aming firstborn, Ate Joby Imahe. Wish you all the best, Naki. God bless. Happy, happy birthday to ya, Miss Joby Imahe. Buena Ronda! Buena Ronda! How old is your daughter? Kasimanwang Vince Imahe. How old is your daughter? Were you present when you tried to comfort her during the time that she was crying all night long? Sa ba, ara man si mo, manggali ra sa bilog ra. Kasimanwang Mapentas Gumbanlo. Letter E nakabutang nga bukot letter I, ngani bukon dat mapintas ra, Mapentas. Hello man daw kay Clint Martisano sa banwa it Navas. Ag sa tanan nga mga members it Amasio family. Sige. From Kasimanwang Lisel Manangkil Maglinte, good morning. Dumduman ko lang si classmate Michael Maglinte, kaano-ano nimo ra? Classmate ko before sa Garcia College of Technology. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga Navasnon ang Maglinte, hay. Kas Tato, good morning ki muna. Kasimanwang Alan Velez, good morning man, ha. Nami man aki, agahon pa makangirit-ngirit kita habang nagahigop-higop it nayang mainit-init nga kape. Buena Ronda! Buena Ronda! Ana nga message kaina sa first part ni Kasimanwang Maria Lenny. Good morning, Kas Malbo. Nano na combination it Malbert ag Kalbo? From Kasimanwang Roderick Reynon, ha, good vibes man. Of course, tanan kita good vibes dapat. Ag sa tanan nga mga taga-Badio, Numancia. Ay, lain-lain naman ang mensahe nga ginabutang ninyo dyan. Good morning anay sa mga taga, ano ni, Purok 3, Tinigaw, Kalibo, Mr. and Mrs. de la Peña family, ag Gascon family. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga taga de la Peña Builders. Amigo naton, Mr. ba, kuan, Paypa. Sa mga taga Paypa Builders, may Polo, New Washington, good morning man. Buena Ronda! Buena Ronda! 19 minutos eon makaligad sa oras it alas 5, mga kasimanwa, ha? Ano mga balita, mga impormasyon nga nasikop naton umpisa kahapon kabii? Habang kamo runa hay nagabukas it inyo nga mga tindahan, inyo nga mga bakeries runa, sa mga nagalibod-libod man it mainit-init nga malunggay pandesal, kita rong ginapamatian habang naka-headset sanda ra, baw, thank you so much gid. Unta, sige. Dahan eang sa kun-anan ro aton nga obrahon makarang adlaw. Let's all be guided accordingly. Balikan ta tanan inyo nga mga mensahe, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO BCO nga may D3. Sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga-saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa pinali nga porsyon it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Na-curious ako sa akon nga sarili, hay wa ko it suksok nga bra. Alin-alinon ko man abi it nayang 50 ka push-up adlaw-adlaw. Indi gihapon mahalata ro akon nga mga muscle sa inyo. Anyways, mga kasimanwa, magamig rong tiyempo. Ag indi naton malikawan kon amat, no? May mga ginakaon kita nga, well, may mga kuan, may mga preservatives, siyempre, gausoy kita, ga-craving kita it something. Hay kon adlaw-adlawon ta, sa bilog nga buean abi, halimbawa, duyon gid binalik-balik kaon. Pati ro mga ilimnon ngara nga may mga toxins man, no? Delikado aton nga atay. Ag sa mga igmanghod naton nga, again, maybe, wa pa maka-realize nga abo ro aton nga mga internal organs sa aton nga gawas, no, nga dapat hagungan. Sambilog karon, ro aton nga atay, no? Hara rong pang-agam-agam naton, no, sa aton nga atay, sa anang adlaw-adlaw nga function sa aton karon nga gawas, kinahanglan man da nga limpyuhan, no? Ay, paagi ron sa pagbuoe it mga toxins, ay nano pa ngani. DTX 500, mga kasimanwa. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani man da ro aton nga power antioxidant, ha? Nga naga-flush out, nagasilhig, nagabuoe it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver. Nga kon mapabay-an, nagiging rason it cirrhosis of the liver or cancer sa atay, mga kasimanwa. Ngani hagungan ta gid nga indi maghubag or maghagok ro aton nga atay bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500 mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ba, maaga pa nagbugtaw si Brad Jonald Tanupan Dalida, ha? Good morning, watching from San Isidro, Tagbilaran City, Bohol. Buena Ronda! Buena Ronda! Kumusta ang panahon diyan sa Bohol? Si kuan, si Mark Magnifico Magsayo, correct me if I'm wrong, is a Boholano. Tama ba? Buena Ronda! Buena Ronda! Abo na kita makaron it mga boksingero nga mga Pinoy nga hagos indi eon makilaea, no? Ay, tao san-o ngana i Pacquiao ngato, ana ko bilog ngato nga nayang warrior man, no? San-o ngana nang boxing kara? Buena Ronda! Buena Ronda! From Brad Michael Villanueva Solina, mayad nga agahon, Kas Malbert, happy Thursday sa tanan nga nagapamati it Buena Ronda worldwide. Buena Ronda! Buena Ronda! Landline mo, Kas, no? Okay, alas 5:30 aton karon nga oras, sa kasanbay sa pihak ka linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar para sa mga inisyal nga mga balita. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Joy, good morning. Nano mga balita? May nagaagi man nga mga unga runa, ho? Wa pa, Kas Malbert. Kasi wa, nakapanaw sanda kahapon? Haon, nagpanaw man yagi sanda pagwa nanda karang PCR section ay nagdiretso uli man dayon, Kas Malbert. Ay, kay wa man sanda to ginpangbakbakan it mga ginikanan nanda? May ano, magawas sa rekarang siyam ngato kahapon nga nakit-an naton sa gawat rekarang puwertahan ngara, Kas Malbert, paguwa. Hay may ano pa ta gali, may iba pa gid nga hasugang uta it anda karon nga ginikanan. Abo ta sanda ra, Kas Malbert. Okay, nano to tanan ngani ro? Sa curfew. Curfew, no? Okay, sige lang, may ginatawagan abi kita kahapon pa hay, unfortunately, basi kon busy imaw, pero sige lang, hay aton man nga istoryahon imaw parte sa curfew ngara ho. Ro iba kato kahapon hay ano na iya nga miyembro ita mga ATI, Kas Malbert. Kay anda abi nga, anda nga pamanikton ag anda karon nga buhok kay kulot, hay ngutana naton, abi ko pares gihapon. Si Ma'am Inaw dito kung mga ATI ro iba kato hay mga ATI man kuno, Kas Malbert, nga gauli sa Buluang. Indigenous. Okay. Hay man ta baga nagpilinanaw sanda kato ay? Nagpasya ta ala 1 ut ana it aga-aga. Mariusip. Basi kon wa man abi sanda kara gakuan, no, gaiba sa mga igmanghod ta man ngara nga mga Badjao. Kita mo ra nagapatik-patik ngara it drum, ho? Kon ano man karon anda nga, actually, sa iba nga area it aton nga nasyong Pilipinas, ginabawal sanda ron, no? Bukon man ta it direkta nga nagapakilimos, hay gina-entertain ka man ta nanda. Rin mga sa limos ngayon, actually, may anti-mendicancy law kita, bawal magpakalimos, hay kipalin na ta baga, no? Okay, so curfew. Sa curfew, Kas Malbert. Okay, hay mayad man kunta kon ginpabagunan sanda to, gintaw-an it Gingaygay-an kuno sanda to eh. Ay, nabusog man ta sanda kulaygay. Nabusog man ta sanda sa gaygay, Kas Malbert. May ano man sanda ron, ginpamaga sanda sa aircon. Tawag ngani ron. Ano nganing area di karon sa Numancia ron? Kamansi? Bulwang. Bulwang? Oo. Ay, okay. Sa Kamansi ta, Kas Malbert, hay mga Muslim. Okay. Iya sa Bulwang do Bulwang, hay may Ati Village. Nalipat ako kon anda nga apelyido kon anda nga chieftain una, no? Babayi yata ro anda nga hepe una it sa Ati Village, no? Kaya nakabisita ko rito, pila-pilang beses man ngani man. Okay. Abo man kanda kon ga-eskwela, actually, galing siguro hay kun ano ngaron, basi kon may mga nag-report ta kanda nga may mga tagan-awon man na sa plaza, tapos hay wa man gali, no, karon baga. Ay, nako. Sige, sige. O, nano balita na iba na? Go ahead. Yes, sa aton karon nga Kalibo PNP, may sangka Ilonggo ngaray, kay Ilonggo maghambal ray karang sangka eaeaki. Iya man karon nakahunong sa aton karon nga may lock-up cell, matapos ngani kara nga hilong ra, Kas Malbert, nga eaba nagwala-wala ra, tapos ginrespondihan, gindaea sa aton karon nga Kalibo PNP, hay may ginainda ta imaw ra nga masakit ro ana karon nga tiyan. Sakit man na. Basi una ro ana nga kuan. Yaki, Kas Malbert. I guess. Basi kuno sa ano, sa eamig baga, sa magaeubog. Ay, duyon pa ngani. Masakit do imong likod karon, pati imo nga hawak. Sabat sa imong hawak. Sigurado gid nga bukon, basi daghan sa anang gin-inom. Madumduman ko anay karon sa mga hospital, ginaakigan ka it nurse or doktor pag majakpatan ka nga una ka gid sa saeog sa baldusa gatueog, bawal gali ron. No, kapin pa kon bisan ngani ka may hapin, no, may habol ka una o banig, delikado gihapon gali. Iguon ka gid it pulmonya imo nga antuson. Pero ana nga suhot gid ro eamig karon, Kas Malbert. Oo, bisan ngani gali ngara nga, halimbawa, tiles imo nga baeay, tapos hay nagasiki-siki ka eon, dapat may pang-indoor ka gid imo nga tsinelas. Kat wa man ta nadaga sa guwa baga. Pangbaeay eang gid. Pangbaeay eang gid ta imaw, no? Hay ro eamig gali nga kuanan gasuhot sa aton nga siki hay delikado. Taw kon ga-agree karon si Kasimanwang Maria Lenny, I do believe may ana nga explanation sa mga duyon ngaron, no? Proud man imaw ra nga medical practitioner, no? Expert sa mga duyon ngaron nga mga bagay. Hay pila ang bilog, imaw man lang sa bilog man. Imaw isa eea, Kas Malbert. Hindi ta pa sa mga istorya, basi kon taga-diin sa si Liloy, ah. Sabi ko sa linya, telepono nag-agi. Okay lang, sige. Nag-igo ka mati. Atong limog. Boses, no? Hindi man buot silingon nga kon naga-inilonggo ka is automatically, it could be nga taga-Roxas, Capiz ikaw. Roxas, bahala sa tanan. Abo ta man karon nga mga napabalita ngara nga mga hilong nga mahilig magwala, ag ro iba hay di kabayad it anda nga baeayran sa bar. Ay, kahuya tana, linon mo ay. Nakaka-stress kuno kon amat do pangabuhi. That's why ro iba hay nagainom-inom la ta. May kilala ka. Bigo ron, bigo. Wa, kilala mo to? Tiyan ka nga. Saga ro anang ginpalangga. Aywa. Ag mas saga ra to nga to hay. Oh, indi ko na. Sige, importante wa't mga untoward incidents reported gid man nga mga. Iya, sa Kalibo, Kas Malbert. Kalibo, sige, oo. Wa man gid. Pero sa bahin it Batan, particular ka sa may Camaligan, Batan, Kas Malbert, hay may sangka padre de pamilya nga ginsunog nana ro ana karon nga baeay, ag pati ro ana karon nga kaugalingon ngara, Kas Malbert. Sus, Maria Joseph, ay, kumusta imaw? Ay, ano gid, yapnos gid ro ana karon nga gawas ngara, Kas Malbert. Ay, nako. Kamansi? Sa Camaligan, Batan. Camaligan. Aya pa mat aron sa highway, no? Camaligan, sa maagyan para bago mag-Altavas, magkaeas akon nga linya man. Sige. Pila kaeas do linya? Ina kimo siguro or siin man do, no? May nagakuan. May nagsueod nga, ano, may nagakaon sa chicharon, nagahon pa. Okay. Padre de pamilya, ginsug-an na ra na. Ay, sin-o pa ikiha kato man it naya nga Bureau of Fire Protection it Arson ay imaw man ngani mismo, biktima man? Oo. Ro baeay abi ngara, Kas Malbert, bali ginauli-ulian niya it ana kuno ra. Kubo ra imaw nga ginpatindog nana. In kaso abi man nga ana abi madya anang kontra kara anang pamilya man, Kas Malbert. Kay kahapon, sa ron karon nga oras, mga alas 3, nakabaton mat summon, ginpasummon baea imaw sa ana karon nga pamilya. Hay iba abi kana ang pamatasan kara kung mahilong, Kas Malbert, hay sa pamilya man nana ro ana karon nga kontra. Ag pagbaton nana it summon ngara, according man sa aton karon nga Batan PNP, hay ara't naghambae ron imaw, no, nga sug-an nana ro ana karon nga baeay, Kas Malbert. Pati imaw nasunog imaw ra, Kas Malbert. Hay paalin, kumusta imaw, lapnos gid? Oo. Nagtener imaw to sueod. Pero, ay, batyag nana nga paso-on imaw, ay nagpangayo man tabang sa ana kapitbahay. Singgit man imaw, Kas Malbert. Naumpawan eon imaw sa ana, ay, bukon ta gali man at hangal. Hangal. Ay, nako. Pareho eon ko naya nga nag-inom ka't hilo, tapos singgit ka tabang. Kabuo-buo nga masubo. Kakahatod eang gid abi kuno it kara nga tanod, no, sa summon ngara, Kas Malbert, kay ginpasummon ngani imaw sa ana nga pamilya. Indi nana mabaton nga kaya gali imaw nga patuson it ana nga pamilya. Ay, haron do malisod. Ay, nano, pikon talo, kun patulan ka't gali hay nagagwa nga imong pamilya pa't aro may saea rayon. Nano kuno to. Okay, sige. Ay, nako. Mayad ba, wa man ta't ibang baeay nga nadaeahig sa sunog? Wa man ta, Kas Malbert, oo. Malapit abi kuno sa may pangpang it suba ro raya kara nga baeay. Bali, maeayo aro anang pinakabaeay abi mana sa ana karon nga pamilya, Kas Malbert. Okay, sige. Nagpaugdok ta imaw ana karon nga Nagsepara. Wa ta imaw asawa ra? May ana nga asawa ra, Kas Malbert. Ala, separar imaw, no? Oo. Nano trabaho na? Imaw ra man og, ano, nagapangagat baga, or nagapanagat. Panagat, okay. Panagat. Fisherman, mangingisda. Oo. Okay. Sige, ikaguoy man. Kun ano man ta inyo nga problema una, hay kabay unta, no, sa mga nagapaeamati, nga kun madaeang man lang sa istorya, hay indi mag-abot sa summon-summon pa, no? May una abi dapat karon, halimbawa, sa isangka pamilya nga somebody baga nga ginapatihan it tanan. No, duyon kunta ro manami nga mag-mediate, galing alinon mo ngani, kun maka-ok-ok ko man sabon, Kasimanwang Joy, gabalik ko man dayon sa sarili nana nga pagka-Super Saiyan. Ay, nako, malisod. Mabudlay mag-intervene karon do pulis, aton nga mga barangay official. Ay, ro sambilog karon nga realidad, kun hidaeang mo sa gwa ro imo nga quote and unquote batasan, ugali, ag hi charity kaigto. Iba ka imong tawo ro magpatos. Ay, pili kamo una, siin kamo, sa anyong alima kamo mabutang sa kalaglaganan, sa sarili nyong pamilya o sa ibang tawo. Lisod. Sige, Kasimanwang Joy, thank you so much. Kun may una pa, larga bola. Sa iba kara, Kas Malbert, hay negatibo man, no, sa responde, pero wa pa gid naton haubos gid ro aton karon nga mga municipal police station it pagpanawag ngara, Kas Malbert. Sige, sige, no problema. Okay. So, raya ni ro aton karon nga inisyal nga report, maganisan kami may area para sa patas ag may rigorosong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Mary Jude de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. En punto alas 5:40 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa mga inisyal nga mga balita. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga bagay nga nagakahanabo sa aton nga palibot nga kun indi naton mataw-an it atensyon, no, nagiging hopeless kumbaga rong sitwasyon. No? Pero sa iban abi naton nga mga barangay officials, maybe, no? Mga kaiping naton it baeay, maybe. Sa aton nga mga kasimanwa, maybe. Literal nga nagahambae, haman man at pakialam ta man ako kon anong problema. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Indi ngani man ako kaayos ko sarili kong problema sang panimaeay, ma-intra pa ako dikaron. Buena Ronda! Buena Ronda! Challenging sa part man it mga expert kon paano makipag-deal, mag-atubang sa isaeang ka tawo nga problemado, nga ro ana ta ana dayon nga ginaobra nga kaapin, hay ro agua de pataranta. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Ro agua de pataranta hay literal man matuod nga makapalimot sa imo nga problema, kapin pa kung sugong-sugong eon imong pamatyag nga nagakahueog eon ro cellphone. Lipatan mo eon kuno amat kon sa siin ka, no? Lipatan mo eon kon ano imong gin-obra, although ro iba gapabugae nga mana kon ako mahilong tanda ko pa gihapon ang naobra tanan. Maybe dahil gani nga basi kon wa ka pa makaabot sa imo nga limit. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay paalin hay nakakahimo dayon kumbaga it krimen. No? Hambae ni kasimanwang Vince May, Hilonggo. Gumankon ni Bong Go. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning kuno kasimanwang MJ. Hambae ni kasimanwang Vince Imay. Hambae ni Brad Jonald Tanupan Dalida, umuulan din dito sa Bohol. Kita mo gid lang ron. Okay. Ha, sa tanan nga mga members man it Nabor family, ha. Kay kasimanwang Anthony Nabor, good morning! Buena Ronda! Buena Ronda! Again, happy, happy birthday kay Miss Juvie Imahe. Wa gid na nagbutang iya ni kasimanwang Vince kon pila anang edad. Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon eon dat 18 siguro, no? Correct me if I'm wrong, sir. Okay. Ha? Okay, kasimanwang Alan Velez again, good morning, na-miss, kuwan ko yata kaina. Ano ra, nagaktawan ko ro imo nga message. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:43, or make it alas 5:44 eon aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton nga pagpadayon, no, may pila eon kita ka mga nadidiparahan nga mga public servants naton nga nagaamat-amat eon it anaya nga kuwan ho, himo it mga tikang nga mapansin, madiparahan it mga pumueuyo, literal nga ginapasundayag ro anda karon nga mga accomplishments. Ginagamit ang social media para sa pag-promote ko anda nga mga sarili. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero okay lang, kon kakon man ta ana, generally speaking, hay ro pamulitika, of course, indi eon naton don abi mahambae nga mai-correct, quote and unquote, no? Sa mga namat-an naton, sagi pa kita kada dag-on lang man o kada eleksyon, gareklamo kita, no? Hay mas mayad karon hay indi kilat imo magsakar kon halimbawa, kueang ka sa makinaryas, kueang ka sa kwarta, or wa ka gid kwarta. Buena Ronda! Buena Ronda! Maibog ka eang. Pero ngani mas makaron, hambae naton hay may social media nga ginatawag. Mas manami man nga somehow, ipakita mo ro imo nga inobrahan. Although, depende kinyo, no? Basi kon nano ro sueod it inyo nga isip, nano ro inyo nga intensyon. Pero sa tawo hay nga nagatan-aw, no? Kapin pa kung mai-like ag mai-share inyo ngaron nga mga gina-post, somehow magiging basis man it mga pumueuyo nga gali. No? Mahugod gid man gali imaw. Kapin pa kon kaapin do nagabasa. Ay, pero kon bukot kaapin, palabas mo lang mana ron. Ay, ngani, wa ka mat maagtunan. No, wa ka mat maagtunan. Pero mas mayad nga ipakita lat animo. No? I-document mo ro imo nga mga hueag, i-document mo ro imo nga mga movements, no? Mga accomplishments mo, ibutang mo man una. Dahil ngani nga ro kompetensya nga ginatawag, rivalry nga ginatawag, when it comes sa pamulitika, indi ta ron maduea. Buena Ronda! Buena Ronda! Mas mayad nga mag-engage lat-a sa kompetensya nga ginatawag sa positibo nga pamaagi, no? Paabo-abo it binuligan, paabo-abo it projects, paabo-abo it mga kaapin, bukot kaaway. Buena Ronda! Buena Ronda! Bulok kuno ruyon ngaron nga mag-engage-engage ka sa mga pagpanamad. Ha? Samaran mo mana si politiko number 1, ihutik mo to kay politiko number 2, ay pagtapos ana, ginpaaway mo sanda, pag-abot adlaw nag-apin ta sanda, ikaw ro bugto. Buena Ronda! Buena Ronda! 26 years old na siya. Okay. Miss Juby, happy 26th birthday. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga nagapangalap man it mga impormasyon, no? Kabay mat-a nga manami ro aton nga intensyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Nagakatog akon nga ilong. Hambae kuno sa nalipatan ko kasimanwang Angelo Nuevo Infante, bro. Ro biblical verse nga nagahambae. Una sa mga police station man actually, no? "Blessed are the peacemakers for," ano ra? Nalipat ako sa ana nga sugpon. Dahil matawag sanda nga mga inunga it Ginoo, mga peacemakers. Sa panahon it politika, bukon it dayon mga peacemakers ro kaabuan. Ro iba karon hay literal nga nagapagamit sa mga saea nga propaganda, pagpanamad, pagmalit. No? Ngani nga, kumbaga, kung gusto mo gid ana nga, kung gusto gid nga makakita ka it saea ku iba, hay kinahanglan subaybayan mo gid. No? Halimbawa, bawal gid karon magbutang it imo nga campaign paraphernalia para masamad ro sa pihak, pakamangon mo man ing mga kaapin. Pangayo ka man kunwari rito it anda nga mga poster, pangayo ka kunwari rito it anda nga mga campaign ads, ag ibutang mo idto sa mga lugar nga bukon it dapat, bawal. Tapos, picturan mo, "Hay, ano man aray ang aray, bukot bawal ra." Pero ro minatuod gali, rato sa pihak man ngato nga grupo ro nagbutang, para nga isamad do sa pihak. Di ba? Grabe man na ro pinagtaganay it kwarta. Grabe man na ro vote buying iya. Paano mo nahambae? Nano imong ebidensya? O, balita ngani eon aton nasyonal hay sige dason preparasyon it aton nga Philippine National Police para sa paabuton nga 2025 election. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba, kasimanwang Luis Salazar Osorio, sa mga taga First Bomb Riders Club, thank you so much, many thanks and God bless. Alinon-alinon gid lang abi man matuod it PNP naton, no? Ay, sa minatuod hay abo nga mga bagay nga para sa iba, kunta daya, bukot dato. Kay man ano, 50 meters, nalipatan ko gon, sorry. Halin sa presinto, sa voting precincts, No, rong distansya it mga pulis, tapos hay obligaron ta ro pulis nga tutukan do vote buying. Buena Ronda! Buena Ronda! Ro iba mapaeapta man it mga parapernalyas, o. Tapos ma-hire to it mga tawo nga pangsamad sa iba. You know what? Wa eon kunta ro mga duyon ngaron, no? Okay. Maging positibo lang pag-abot sa kompetensya nga ginatawag. Akuon ta ag sa indi. Basi kon all of a sudden may magtuhaw nga espeho sa aton nga atubang ag kita ta nga may mga kalukuhan man gali kita nga ginahimo. Buena Ronda! Buena Ronda! Saharon nyo lang agi nga mandato it Comelec nga dapat do imong gastuson yang kada tawo. Kon nagapangampanya ka, hay may certain amount, ay susmaryosep. O, sa mga paobra pa ngaron yagi it mga uniform kon eleksyon, bukot sobra-sobra ron. Buena Ronda! Buena Ronda! Sin-o gid ro honest, honest gid nga ginatawag. Hay maalin ka man yani, mareklamo man ro tawo. Ay, nano man na si SB ngato, nag-agi man na sa baeay, nano gintao na, ning lighter? Sinugaan ko lang man na nang bungot ngato, makita. Dapat abi maka-literal may kwarta ka kon eleksyon. Maakig na kay imo tawo, nano man na ginbilin na iya. Nay, nay, nag-agi man na si konsehal kay ni inay na may ginapatao kuno kimo. Abe, be, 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 daea iya ron. Ay, dali iya, ang eakit ang boses, dapat babayi, no? Ay, man, anak, nano ro ginbilin na ngato? Ara na yo, may papel ngara may ana nga pangaean, tapos may daywang ka Biogesic. Ay, ano, wa gid it kwarta? Ay, wa ron nganga. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa pa ngani ginatudloan ta eon it korupsyon aton nga mga aspirante. Buena Ronda! Buena Ronda! Kung magtao ka, isyu. Kung wa ka't itao, isyu. Buena Ronda! Buena Ronda! Paabo-abo it amigo, paabo-abo it project, paabo-abo it ginbuligan. At all cost, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, kun again, wa ka't kwarta, alinon mo ro pagpangamigo. Mangampanya ka abi man na, tapos hay ikaw pa ro utangan mo pa to it panggasolina ro imo nga tagadaea it imo nga mga kunano runa. Pilang bilog gani man na kamo, part? Ay, kun anay, ay, ni pa, wala man ay ko't panggasolina, abi, anay na, oh. Tabatian ko ta ron, ay. Imbis nga swelduhan na ro tawo hay ginakuan na, ginapapauna naman na rito, may mata-mata nga ginatawag, may striker, may sniper. Agtuni ninyo to sa kanto, kung basi igto naton nga mga kuan, ginaeagas man na nanda kita iya. Ay, boss, wa gid ba, boss, it pambakal sigarilyo, dali yang, wa gid yani. Bebe, kuan na ko't panggasolina ron na. Again, kun wa ka't imo't kwarta, maibog ka yang sa iba ngato nga nagapinanupod sinimo it 500. May t-shirt, may duay. Tradisyon, sistema, o taron wa ta kita't mahimo karon. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag sa tanan naton nga mga botante, sa tanan naton nga mga igmanghod, pangabay. Indi man naton paghambal nga pakaeainon ta si pihak ngato. Dahil halimbawa, mas mabug-at kimo ro sa pihak. Pero na, taw-an ta lat at kahigayunan, no? Mga makahueag in a positive way ro aton nga mga aspirante. Kung may mga pinamilya ta sanda nga mga agreement una, pero na. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:55 aton karon nga oras. Dikara lang gid anay hasta nga pag-ilidibat ang mga kasimanwa sa Huwebes nga edisyon it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart naton nga always gid nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos. Kabay tanan mga blessings nga mag-remind katon, maging blessing kita sa iba. Ham-an ngani? Ay, siyempre, dahil walang tao nabubuhay para sa sarili lamang. Buena Ronda! Buena Ronda! Partner naton technical, Chief Noriel Pastrana, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO, o Chief Executive Officer, and at the same time, KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apol Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida. Number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena